أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ashab Savaşı'ndan bahsediyoruz. Hendek Savaşı'ndan bahsediyoruz. Bunun detayları şöyledir. Putperestler Hendek'i geçecek başarıyı bulamadıklarında kendilerinde son derece başarısız oldular ve hep birlikte kendi kendilerine karar verdiler ki sabahleyin öyle şiddetli bir saldırıya geçecekler ki arkalarında hiç kimseyi bırakmayacaklardı. Bunun için bütün gece hazırlık yaptılar ve daha güneş doğmadan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Hendek'te onun yanına gittiler. Müşrikler bu hendeyi her taraftan sarmışlardı. Müşriklerin ordusu Halid bin Velid de olmak üzere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çadırına gittiler. Bu nedenle her iki taraftan da çok korkunç saldırılar vardı. Ok atılıyordu ve müşrikler Müslümanların farkına varmadan geçebilecekleri bir pasaja bakıyorlardı. Bir geçit arıyorlardı ki oradan geçip Müslümanlara saldırsınlar. Haşif bin Harib, Tufal bin Noman ve Tufal bin Ensari onu şehit ettiler. Sa'd bin Muaz da ok tarafından yaralandı ve bunun sonucu olarak birkaç gün sonra o da şehit oldu. O günlerde Müslümanlar için normal olarak namaz kılmak çok zordu. Müşriklerin devamlı olarak saldırılarından dolayı daha sonra öğrendiğimize göre bunları anlatan kişiler bu olayları tam olarak saklayamamışlardı. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri namaz kılacak durumda değillerdi demişlerdi. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri güneş batıncaya kadar ikindi namazını kılamamışlardı demişlerdi. Bu genel olarak o gün için söylenen bir durumdu. Onlar bu namazı güneş battıktan sonra kıldılar dediler. Halbuki bazıları da bu olayı daha fazla abartarak Allah Teala güneşi geri gönderdi ve yeniden güneş doğacak ve yeniden batmak üzereyken de onlar namaz kılacaklardı. Bu gerçekte hiçbir zaman olamaz. Tabii doğru olan bir şey var ki o gün çok zor bir durumdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün Müslümanlar beraberdiler. Onlar bütün saldırılara göğüs germek durumundaydılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem özellikle hiçbir namazı kılamamıştı. O durum çok zor bir durumdu. Onlar namaz kılmadı değil, onlar namazlarını kılmışlardı. Namazlarını çok büyük korku ve huzursuzlukla kılmışlardı. İkindi namazı zamanında öyle büyük saldırılar oldu ki bu nedenle belki namazlarını geciktirdiler. Hz. Mirza Beşir Ahmet, peygamberin karakteriyle ilgili olarak kitabında şöyle yazıyor. Müslümanlar bütün namazlarını hiç kılamadılar. Bu ifade doğru değildir. Namazlar belki zamanında kılınmamıştı. Buna rağmen güvenilir kaynaklardan öğrendiğimize göre o zaman korku namazıyla ilgili olarak daha o ayeti kerime inmemişti. Bütün namazlar içinde sadece ikindi namazı biraz zamanın dışına çıkmıştı.
Genel olarak öğlen ve ikindi namazları daha sonra kılınabilir beraberce. Hz. Müslim Maud'un bildirdiğine göre bir gün saldırılar o kadar şiddetli idi ki Müslümanlar bazı namazlarını gerekli zamanlarda kılamamışlardı. Bunun sonucu olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle büyük üzüntü ve acı içerisindeydi ki bundan dolayı şöyle dedi: Allah Teala bu müşrikleri cezalandırsın. Onlar bizim namazımızı geciktirdiler. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteriyle ilgili olarak ona çok büyük bir ışık tutar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için en sevgili, en güzel olan şey Allah Teala'ya ibadet etmekti. Düşmanlar Medine'yi dört taraftan kuşatmışlardı. Medine'nin erkekleri kadınları bir tarafa bırakmış ve kalplerinde öyle büyük bir korku vardı ki her an düşman gelebilir ve Medine'ye saldırabilirdi. Böyle bir durumda bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbi daima namazın zamanında ve en güzel şekilde kılınmasını arzu ediyordu. Büyük bir korku ve tehlike durumunda bile onun arzusu sadece namazı beraberce en güzel şekilde kılmaktı. Bu ibadet Musevilerle, Hristiyanlarla veya Hinduların ibadetleriyle benzer değildi. Onlar bazen haftada bir ibadet ederlerdi ama Müslüman ibadeti günde 5 kere yapılırdı. Böyle bir tehlikeli zamanda kişinin günde bir kere namaz kılması bile çok tehlikeli olabilirdi. Çok zor olabilirdi. Esasen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşlarda daima namazlarını eda etmişti. Bir keresinde düşmanların çok saldırılarından dolayı o Rabbinin ismini huzur içerisinde rahatlıkla ifade edememişti ibadetlerinde. Bu ona çok büyük bir acı ve stres vermişti. Bu çağın hakemi ve adeli olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam kılınan namazlarla ilgili olarak bu hadislerin, bu söylentilerin çok zayıf olduğunu söylemişti. Bunlardan bir tanesi daha güvenilir olarak kabul edilmiş ve ikindi namazı çok zor bir durumda kılındı denilmekte ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 4 namazı birleştirdi demişti. Bu çok komik bir iddiadır çünkü Allah Teala dinde zorlama yoktur der. Felaket durumlarında, tehlikelerde namazları birleştirme emri vardır. Bu 4 namazın birleştirilme iddiasıyla ilgili olarak papaza verilen cevapta Mesih Aleyhisselatü Vesselam felaket durumunda veya çok önemli durumlarda namazlar birleştirilebilir. Fakat çok tuhaf bir iddia olan 4 namazın birleştirilme konusuyla ilgili olarak böyle bir hadise, güvenilir bir hadise rastlanmamıştır. Fethül Bari Şer'a Sahih-i Buhari de asır namazı yani ikindi namazı zor bir durumda bile kılınması gerekir der. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam eğer o bizim önümüzde olsaydı ondan sorardık. Bu söylentiyi veya bu hadisi nereden aldın diye ona sorardık. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam esas olarak muhaliflere hitap ederek ben onlara sorardım eğer burada olsaydı, yanımda olsaydılar onlara soracaktım. Bunları nereden aldınız, nereden biliyorsunuz? Şeriatta ikindi ve öğlen namazı ile akşam ve yatsı namazları birleştirilebilir. 4 namazın birleştirilme konusu zayıf bir hadistir ve bu iddia tamamen reddedilir. Sadece ikindi namazı kılınmıştır ve biraz geciktirilerek kılınmıştır. Huzur aşikar olan bir şey vardır ki bütün namazlar birleştirilmez. O gün hiç birleştirilmemiştir. Belki özellikle ikindi namazı geciktirilmiş olabilir. Bu bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e çok büyük bir acı vermişti. Çünkü o doğru dürüst namazını kılamamış ve en güzel şekilde namazını eda etmek istemişti. Fakat bunu yerine getiremediği için çok büyük bir üzüntü içerisindeydi.
Hendek Savaşı ile ilgili olarak bu savaşın onlar için çok zor bir savaş olduğunu, tahammül edemeyecek derecede bir savaş olduğunu söylemektedirler. Savaşın korkusu bir tarafa, hem açlık hem de havanın dondurucu derecede soğuk olması onlara gizli bir el tarafından yardım gelmişti. Müslümanlardan birisi ölmüş olan birisini gömmek üzereyken kaybolan develerini buldular. O develer Beni Kureyze'den birçok malları taşıyordu. Onlar Mekke'ye Kureyşlilere gönderilmişti. Develerin üzerinde bulunan yiyecekler belli bir kişi tarafından belli kişiler için gönderiliyordu. Onlar bütün bu develeri elde ettiler, ele geçirdiler. Ve onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e söylediler. Bu yiyecekleri yediler, hayvanların, develerin bir kısmını da kestiler ve geri kalanını da savaştan sonra Medine'ye götürdüler. Ebu Sufyan bunu duyunca, Hui, bu ne kadar kötü bir durumdur dedi. Mekke'ye gidebilmek için elimizde hiçbir hayvan yok dedi. Esasen savaş durumlarında eğer yiyecekler ele geçirilmişse bunların tüketilmesine izin verilir der. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere karşı dua ediyordu. Cabir bin Abdullah'ın bildirdiğine göre pazartesi, salı ve çarşamba günleri geldi. Öğlen ile ikindi namazı arasında üzerinde bir kumaş vardı ve elini dışarıya çıkartarak Hendek'tekiler için dua etti. Cabir'in bildirdiğine göre biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünü gördük. Onun yüzü mutluluktan parlıyordu. Abdullah bin Avfa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'tekilerin aleyhine dua etti. Ebu Nuaym bunu daha da açıklayarak buna ilave bir not yaptı. O güneşin batmasını bekledi. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve duyuru yaptı. Siz düşmanlardan savaş beklemeyin. Sadece Allahü Teala'ya sığının ve ona güvenin. Eğer bunu yaparsanız sabırlı olun. Cennet kılıçların gölgesindedir. Sonra ey Allah, sen kitabı indirdin ve düşmanların ordusunu mahvet ve bizi onlara karşı destekle. Başka bir dua daha. Ey Allah'ım, ben senin sözüne göre dua etmekteyim. Ebu Said Kudri'nin bildirdiğine göre o, ey Allah Teala'nın peygamberi, bize öğreteceğin bir dua var mıdır? O da evet gerçekten var dedi. Ey Allah, bizim zayıflıklarımızı ört ve korkularımızı gider diye dua edin. Hz. Müslim Maud Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi şöyle buyurur. Bazı Müslümanlar çok huzursuz oldular ve bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldiler. Ey Allah Teala'nın Resulü, bu durum çok tehlikeli bir durumdur. Şimdi sanki Medine'nin emniyetli olması için bir ümit yok sanki. Özellikle Allah Teala'ya dua et ve bize de dualar öğret. Bunun vasıtasıyla Allah Teala'nın nimetleri üzerimize yağar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem üzülmeyin ve korkmayın. Allah Teala'ya dua edin. Allah Teala sizin hatalarınızı ve zayıflıklarınızı örtsün, sıkıntılarınızı ve üzüntülerinizi gidersin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sonra kendisi de dua etti. Ondan sonra yine dua ederek Ey Allah'ım, sen Kur'an'ı ve emirleri indirensin. Hesaba tutmakta çok çabuksun. Bu hendekliler
lütfunla uçsunlar gitsinler. Ey benim güçlü olan Rabbim, onları bir kere daha uçur. Müşriklere karşı bize zafer ve başarı ihsan eyle. Ey sıkıntı ve üzüntü içinde olanların dualarını duyan Rabbim, bizim sıkıntılarımızı, üzüntülerimizi gider. Sen sahabelerimin üzüntülerini, sıkıntılarını görmektesin bu zamanda. Tarihte bildirildiğine göre bu savaş en yüce seviyeye ulaştığında Kureyşliler ve onların yandaşları şimdi artık bu savaşı sona erdirmek için stratejik yollar bulmaya çalışıyorlardı. Müslümanlar bütün her taraftan sarıldığında Beni Kureyza, bütün bu müşrikler, oradaki bulunanlar bir kere daha hep beraberce Medine'ye ansızın saldıralım ve böylece bütün bu meseleyi, bu savaşı son olarak bitirelim diye planlar yaptılar. Müşriklerin lideri onların içindeydi. Bu müşriklerin müttefikleri, ittifakları son olarak Medine'ye saldırıp bu işi bir an evvel bitirmek istiyorlardı. Müşriklerin lideri bunu her tarafta söylüyordu ve komplo hazırlıyordu. Güçlü olan kişi bu fiziki planları yerine getirebilir. Diğer taraftan Allah-u Teala'nın kaderi, Allah-u Teala'nın kendi isteği vardı. Fakat insanoğlunun Allah-u Teala'nın önünde hiçbir gücü, hiçbir kudreti bulunmamaktaydı. Hiç görünmeyen bir yerden onlara yardım gelmişti. Bu konuyla ilgili Peygamberin hayatı ve karakteriyle ilgili olarak bulunan kitapta şöyle yazıyordu. Naim bin Mesud, Gatfan kabilesinin Aşra şubesinden Müslümanlara karşı olarak savaşıyordu. O Medine'ye ulaşmıştı. O kişinin kalbi İslamiyet'i kabul etmişti. Fakat görünüşte o İslamiyet'i kabul ettiğini ifşa etmiyordu, bildirmiyordu. Ve müşrikler bunun farkında değillerdi. Bu durumdan istifade etmek için çok büyük bir strateji uyguladı. O, müşrikler arasında bu stratejiyle onlar arasında bölünmecilik yarattı. İlk önce Naim bin Mesud Beni Kureyze kabilesine gitti. Onlarla uzun zamandan beri ilişki içerisinde olduğu için oranın lideriyle görüştü. Ona benim görüşüme göre siz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ihanet etmiyorsunuz ve Kureyş'e Gatvan'la birleşmiyorsunuz. Biz ancak birkaç gündür buradayız, Medine'deyiz. Fakat burası sizin kendi eviniz, kendi topraklarınız. Böylece siz devamlı gelerek Müslümanlarla ilişki içinde olunuz. Kureyşliler buradan ayrılınca size hiç önem vermeyecekler. Fakat Kureyşlilere veya Gatvan'a size birkaç kişi versinler rehin olarak. Böylece sonunda siz ihanetten üzüntü, sıkıntı çekmeyeceksiniz. Beni Kureyze'nin lideri bu talebi anladı ve bununla ilgili olarak Gatvan'dan rehin talebinde bulunmak üzere hazırlıklar yaptı. Bundan sonra Naim bin Mesud Kureyş'in liderine gitti. Beni Kureyze korktu dedi. Siz gittikten sonra belki zorluklarla karşı karşıya gelecekler. Onun için bu Kureyze korktu. Siz gittikten sonra belki zorluklarla karşı karşıya olacaksınız. Onun için bu birlikten şüphe etmeye başladılar. Onlar birkaç rehin verilmesini istiyorlar.
Bunu garanti olarak istiyorlar. Fakat siz onlara hiçbir zaman rehin vermeyiniz. Yoksa size ihanet edebilirler. Siz kendi rehinelerinizi Müslümanlara verin. Sonra kendi kabilesine giderek aynı şeyleri onlara da söyledi. Bu Allah Teala'nın bir planıydı ve Kureyş ve Katvan zaten kendileri komplolar ve planlar hazırlamışlardı Müslümanlara Medine'ye saldırmak için. Bu saldırı şehrin ön tarafında uzun zamandan beri bekliyordu. Müslümanlar sayıca çok az olduklarından dolayı kendilerini savunamayacak durumdaydılar. Fakat nasılsa bu savunma hatları zayıf bir taraftan içeriye girilebilirdi. Bu nedenle Beni Kureyze'ye haber gönderdiler. Bu kuşatma çok uzun zaman aldı ve insanlar artık yorulmaya başladılar. Bu nedenle yarın bütün kabileler hepimiz birden Müslümanlara saldıralım. Siz de yarın için hazırlıklı olun. Beni Kureyza Naim ile konuşmuştu zaten. Yarın bizim sebat günümüz. Onun için biz bu işle meşgul olmayacağız. Ancak siz bize birkaç rehin verirseniz ve sonunda bize ihanet etmeyeceğinizi söylerseniz bu durumda biz bu saldırıya katılmayacağız. Kureyş ve Katfan bu mesajı aldıklarında, Kureyzi'den bu mesajı aldıklarında hayret ettiler. Onlar Naim doğruyu söylemiş dediler. Beni Kureyza bize ihanet edecek dediler. Diğer taraftan Beni Kureyza'ya ve Kureyş ve Katkan'ın onlara rehin vermeyeceğini öğrenince eğer istiyorsanız şartsız olarak gelin ve bizi destekleyin dediler. Sonunda Beni Kureyze, Naim bize güzel bir tavsiyede bulundu. Gatfan'ın iyi bir niyeti yoktur. Naim'in stratejisi, planları müşrikler arasında bölücülük yarattı. Bu strateji, bu plan Naim tarafından uygulandı. Fakat bunun en belirgin özelliği çok hassas bir misyon olmasına rağmen Naim bu konuda bir yalancılık veya bir şüpheye düşürecek herhangi bir söz söylemedi. Askeri stratejiyi ve planı kullanmak açısından bu formülden belki insanoğlu düşmanın tehlikesinden kurtulabilirdi. Buna itiraz edilecek bir durum yoktur. Bu savaş tekniğinin ve taktiğinin bir sanatı idi. Ve çok seçkin düşman bu yolla yenilebilir ve gereksiz kan dökülme böylece sona erdirilebilirdi. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri birkaç gün sonra her iki karşılıklı grupta Musevi ve putperest ordu Müslümanlara saldırmak üzere birleştiler der. Bununla birlikte Allah-u Teala'nın planı en harika şekilde ortaya çıktı. Naim Gatfan kabilesindendi, kalben Müslümandı o. O müşrik orduyla beraber gelmişti ama bir Müslümanlara yardım etmek için fırsat bekliyordu. Kişi olarak, bireysel olarak kişi ne yapabilir ki? Bütün Museviler müşriklerle birleştiler ve görünüşte Müslümanlara karşı herhangi bir yardım yapılacak durum yoktu. Naim aklından karar verdi. Ben öyle veya böyle bu karışıklıktan kurtulmak için bir şey yapacağım. Bu her iki grup Musevilerle müşrikler İslamiyet'e karşı beraberce birleştiklerinde o Beni Kureyze'nin liderine gitti. Eğer Arap ordusu kaçarsa Müslümanların size ne yapmasını bekliyorsunuz dedi ona. Museviler Müslümanlarla birleşecekler. Onlar sözleşmeyi bozacaklar ve bunun karşılığı olarak siz cezalandırılacaksınız. Bu Musevi lideri çok korkuttu. O zaman ne yapalım dedi. Naim ona bir tavsiyede bulundu. Eğer Araplar sizden sözleşme ile ilgili olarak bir şey isterlerse 70 pagan'ı siz rehin olarak tutun. Onlar bizim kalelerimizi koruyacaklar. Biz
böylece Medine'ye, Müslümanlara saldıracağız. Ondan sonra putperestlerin liderine gitti. Bu Museviler Medine'nin yerleşikleridir. Eğer onlar son dakikada size ihanet ederlerse ne yapacaksınız? Eğer Müslümanların bu pagan rehinleri size vermelerini isterseniz o zaman ne olacak? Onlar Musevilerin dürüstlüğünü denemek için ve bir keresinde hemen saldırmaya geçmek için onlardan bunu istemek, onları denemek gerekli değil midir? Pagan lideri bu tavsiyeden çok etkilendi. Ertesi günü onu Musevilerin liderine gönderdi ve şimdi kasabaya, bu şehre arkadan saldırmayacak mısınız dedi. Onlar planlanan saldırıya hazırdılar. Beni Kureyza, Musevilerin lideri ertesi gün sebettir dedi. Onların sebette savaşmalarına izin verilmez. Böyle olunca onlarla savaşmayacak. İkinci konu, Musevilerden Arap birliği ayrılırsa o zaman ne yapacaklar? Yalnız kalacaklar. Onun için Araplara 70 kişi verilmelidir rehin olarak. Böylece Museviler karşı saldırılarını yapacaklardır. Çünkü Arapların kalplerinde müşriklerin şüphesi vardır. Araplar bu Musevilerin ricasını reddettiler. Eğer Museviler sözleşmelerinde Araplarla dürüst iseler, bu yapılan önerinin hiçbir anlamı yoktur o durumda. Sonra bu şüphe Musevilerin kalbine geldi. Şüphe de Arapların kalbine indi. Kalplere şüphe indiğinde cesaret kaybolur gider. Daha sonra bir gece Allah-u Teala'nın planı büyük bir fırtına şeklinde Müslümanların lehine geldi. Sonra değişik şeyler kullandılar. İbni İshak şöyle yazıyor. Allah-u Teala çok dondurucu bir gecede öyle bir fırtına gönderdi ki bütün çadırlar, diğer eşyalar hepsi dağıldı. Bu fırtına Müslümanların lehine onlara yardım etti. Toz ve fırtına ayağa kalkınca bütün bu tozlar ve topraklar insanların gözüne girdi. Ve müşrikler bu kampları bıraktı ve çekildiler, kaçtılar. Onların gözleri kapandı ve melekler onları destekledi. Hz. Mirza Beşir Ahmet bundan şöyle bahseder. Belki bu Naim'in planları yok oldu gitti ama kumlar, taşlar, topraklar insanların gözüne ve burnuna girmeye başladı. Böylece müşrikler bir araya geldiler. Bütün gece bir ateş yanıyordu. Bu da eski Arapların bir inancı idi. Bu ateşe çok güvenirlerdi. Fakat bu ateş bu yağmurdan, fırtınadan söndü. Bu müşrikleri son derece morallerini bozdu. Bu zaten onların ablukaları son derece uzun sürmüştü. Bu da ittifak arasında son derece moral bozucu idi. Ve Medine güneşin doğuşuyla toz ve topraktan arınmış, müşriklerin ordusu da bu toz ve topraktan kurtulmuştu. Bu fırtına çok hızını kazandığında Ebu Süfyan müşriklerin liderini çağırdı. Bu zorluklar gittikçe artmaktadır. Burada kalmak bizim için artık kolay değildir. En iyisi biz geri dönelim. Ben şimdi gidiyorum. Böyle olunca o adamlarına çekinmelerini istedi ve daha sonra bineğine bindi. O öyle korku durumundaydı ki devesinin ayaklarını çözmeye unutmuştu. O devesinin hareket etmediğini görünce tekrar devesinden indi. Ebu Sufyan'ın yanında Ekrema bin Ebu Cahil bulunuyordu. Sen ordunun başısın. Sen ordunun generalisin. Sen bu ordudan kaçıyorsun ve arkada bıraktıklarına hiç aldırış etmiyorsun dedi. Ebu Sufyan son derece mahcup oldu, utandı ve
hayvandan aşağıya inerek ben bir yere gitmiyorum dedi. Sen mümkün olduğu kadar hazırlan ve derhal buradan ayrıl. Ve insanlar hazırlandılar ve kısa bir müddet sonra Ebu Süfyan da yine tekrar devesine binerek oradan ayrıldı. O zamana kadar Beni Efan ve diğer kabileler orada neler olduğunun farkında bile değillerdi. Bu Kureyş'in kampı yavaş yavaş boşalmaya başlayınca orada neler olup bittiğini öğrenmeye başladılar. Bunun sonucu onlar da korkmaya başladılar ve onlar da çekildiler. Beni Kureyza kendi kalesine çekildi. Onunla birlikte Nedir, Huyi bir Aktar beraberce kaleye gittiler. Sabah gün ışığınca bütün alan bomboş kalmıştı. Ve çok ansızın bir büyük değişiklik olmuştu. Müslümanlar tam yenilginin kenarına gelmişken onlar zafere ulaştılar. Huzur ilk önce onlar korktular. Bu müşrik orduları onlara hakim olacaktı diye korktular. Sonra hemen onlar zafere ulaştılar. Hz. Müslim Maud, Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi, müşriklerin ordusu geceleyin kamplarında istirahat ettiler. Allah Teala onlara ilahi bir alamet gönderdi. Korkunç bir fırtınaydı ve o estiğinde her şey uçmuştu. Onların çadırları ve yemek pişirdikleri kaplar bile sağa sola dağılmışlardı ve bu durum onları çok etkilemişti. Söylendiğine göre eski Arap örf ve adetlerinde onlar gece ateş yakarlardı. Eğer bu ateş yanarsa iyi bir işaret, eğer ateş sönerse bu kötü bir işaretti. Bu ateş sönünce insanlar onun kötü bir şey olacağını bildiler. Onlar önce çekildiler, sonra tekrar geri döndüler ordularına. Bununla birlikte şüphe Pagan liderlerine gelmişti. Bazıları onlar Müslümanlarla birleştiler. Onun için onlar alandan toparlanmaya başladılar. O arada Ebu Süfyan kendi çadırında uyuyordu. Paganların oradan ayrıldığı haberi ona geldi. O hemen ayağa kalktı. O afallaşmış vaziyette ayakları bağlı olan deveye bindi. Arkadaşı ona ne yaptığını gösterdi. O devenin ayaklarını açtı. Ebu Süfyan onun arkadaşıydı. Böylece onlar o alandan çekilip gittiler. Bu müşriklere gelince bunun hesabını yapmak için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uzeyfa bin Yaman'ı müşriklerin nerede olduğunu tespit etmek için gönderdi. Peygamberin Hayatı ve Karakteri adlı kitabında müşrikler savaş alanından kaçarlarken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaki sahabelere hitap ederek şöyle dedi. Aranızdan müşrik orduların durumlarını öğrenmek için gidip onlardan haber alacak olan var mıdır? O zaman o kadar dondurucu bir soğuk vardı ki onlar açtılar, korku içindeydiler ve öylesine bitkin bir durumdaydılar ki bir milim bile hareket edecek bir gücü kendilerinde bulamadı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e cevap vermek için. Sonunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hudeyfa bin Yaman'ı çağırdı. O ayağa kalktı ve dondurucu soğukta titriyordu. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldi. O gerçek bir sevgi ile elini onun başına koydu ve onun için dua etti. Hiç korkma, inşallah sana hiçbir zarar gelmeyecek dedi. Sessizce müşriklerin kampına git ve hiçbir karışıklık çıkartma orada. Ayrıca kendini de tanıtma. Sonra kendisi söylüyor, ben oradan ayrıldığımda vücudumda hiçbir soğuktan hiçbir eser kalmamıştı. Halbuki dondurucu soğuktan titriyordum. Sanki sıcak bir odadan geçiyordum. Bu soğuk beni tamamen terk etmişti. Gece kapkaranlık idi. Ben korkusuzca ve sessizce müşriklerin kampına girdim. O arada Ebu Süfyan'ın ateşin başında kendini ısıttığını gördüm.
Hemen okumu ve yayımı aldım. Ona ok atacaktım fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü hatırladım ve onun için ok atmaktan alıkoydum kendimi. Eğer ben Ebu Sufyan'a ok atmış olsaydım hiç şüphesiz oradan kurtulacak değildi. Ebu Sufyan herkesin dönmesi için onları uyarıyordu. O devesini benim önümde almıştı ve heyecandan devenin ayakları hala bağlıydı. Bundan sonra geri geldim. Ben kampıma döndüğümde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyordu. Onun namazını bitirmesini bekledim ve bütün olanları ona anlattım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya şükretti. Bu bizim gayretimizden dolayı değildir dedi. Allah-u Teala müttefiklerin kaçmasını, çekilmesine sağladı. Ondan sonra müşriklerin gitmesi, kaçması bütün Müslüman kampta yayıldı. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bu olaydan da bahsetmişti. Gecenin bir yarısında açık alanda 25 bin asker o alanı boşaltmış ve orası bir bomboş bir yere dönmüştü. O arada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vahiy aldı ve Allah-u Teala ona müşriklerin Allah-u Teala'nın davranışından dolayı kaçtığını bildirdi. O sahabelerinden birini gönderdi savaş alanını araştırmak için ve Müslümanlar yeterince elbise bulamamışlardı giymek için o dondurucu soğukta. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sesini duydular ve onlar cevap vermek istediler ama bir kelime bile söyleyemediler. Sadece bir kişi Huzeyfa, evet Allah-u Teala'nın Resulü ne yapmamızı istiyorsunuz dedi. Burada o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı demiyor fakat o kendisi cevap verdi. Sen değil başkası dedi fakat yeniden çağırdı. Bu soğuk nedeniyle uyanık olanlar bile ona cevap veremediler. Hudeyfa, ey Allah-u Teala'nın Resulü ben hazırım dedi. Sonunda o Hudeyfa'yı gönderdi ve ona Allah-u Teala düşmanların çekildiğini haber verdiğini ona bildirdi. Hudeyfa oraya Hendek'in bulunduğu yere gitti ve bütün alanın düşmandan bomboş olduğunu gördü. Döndüğünde kelime-i şehadet getirdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu ifade etti ve düşman kaçtı dedi. Bunun daha detaylarını gelecek haftaya anlatacağım diyor Huzur. Bildiğiniz gibi dünyanın durumu öyle kötüdür ki gün be gün durumlar gittikçe kötüleşmektedir. Gidişat felakete doğru gitmektedir. Amerika ve büyük güçler adaletle davranmak istememektedirler. Savaş gittikçe yayılmaktadır. Allah-u Teala Ahmedileri ve masum insanları savaşın bütün felaketlerinden korusun. Bunu çözümlemek ancak Allah-u Teala ile ilişkiyi kurmaktan başka bir şey değildir. Onun için dikkatlerimizi dualara çevirelim. Her Ahmedi dualara dönsünler. Pakistan'da ve Bangladeş'te onların durumu gittikçe kötüleşmektedir. Onlar için de dua ediniz. इसकी तरफ हर अहमदी को तवज्जो देनी चाहिए। पाकिस्तान में अहमदियों के भी हालात ख़राब हो रहे हैं काफ़ी ज़्यादा, उनके लिए भी दुआ करें। बांग्लादेश के अहमदियों के हालात के लिए भी दुआ करें, उन्होंने भी बड़ी सख्तियाँ हैं। अल्लाह ताला सब पर रहम और फजल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر